Cocomi'S Manipur Kanba Khongchat na Tiddim ground dagi Thau ground phauba migi ichau thokhrei Manipur kaiba yaroi haiba miyamgi kholauna Imphal city pumnin nin khrei India lengakna chahi ohum fazilaklaba irang ase loishindana thamliba se yaningda bafongduktuna Tiddim ground dagi Thau ground phauba chatkhiba miyamgi khongchat aduda saruk yanlaba maikai kayadagi masing yamlaba miyoi kaya ngase ayuk pung mapal tarakpa aduaidagi Tiddim ground tamna changsinnarakhi Maitai Pangal Nepali non-local amadi tongan bachingmi furup singna saruk yaraga chatkiba miyamgi khongchat adu ayuki pung 12 khara helakpa aduaida khongshan bahauki khongchat aduda saruk yakiba lamdam asigi saknairaba miyoi kayana khongchat asigi matangda tongan pa wafam kaya TOMTV da thamlakli ngasi pangthokliba apun bagi sakta mama utnanaba sinjariba khongchat ase mayam punna saruk yabum thoi haibasima ai khoju thamjage aduga tasengbadi mase ekoi gi asengba isagi tawfadraba thawdang ni khalakanda mayamna saruk yabiba hojik nahadagi ahannagi angang laiba singji urakanda chu thamoida apenbadi phawi adubu tasengna oiriba phibam se oheningdaba leibak se ing tappa oinanaba honabada sigumba thabak se su mathau tarakpanina isa tonganba profession da leiraga su lakpiraga se yawbiba se yam thaga chai mase ekoi gi tawfadraba thawdang ni khallaga hoi relationship yawba ngamdraga su lakadoriba punamakta mateng pangbiu haibase thamjaraga ekoi apunba saktam apunba pangal do utlasi haiba tanja se lojaraga leibak miyam hupna saruk yaminas Manipur se hojik se yamna tangdu laita daba hoige nena ta daba punchi marela mada hoije leli aduna sigumba nena ta daba santi leitraba hoige Manipur se da sigumba se hoige Manipur se kansi haidana haitare mase gi khongchat se Cocomi'S na taraga mase sinjabani aduna akoisu Manipur gi praja amoina hoi Manipuri amoina maitai amoina akoisu artist amasu oina akoisu rally se hoi saruk yaba lakchabani aduna imalaipak Manipur se amutangdi tangdu leitana lahen se haidana su rally sina su pangthok iba thorom se da akoisu saruk yajabane ngasi Cocomi'S na sinduna pangthok piriba apunba Manipur amagi apunba khongchat haijaba tare akoigi iramdam asida karagumba furup kanglup khaidana aikoi ambato oina hingminabagi wakhalonda sinjariba rally si me ayam loina yoksan bire aduna hybrid relay si akoi am ingna chingna amadi mahake akoi pandam hababu apunma Manipur ma sagatpa ani duga akoi furup kanglup khaidana akoi punna nungsi sanana hingminaba haiba wakhalon aduda ayagi sasu saruga ajabati Manipur da leiriba mayum makai thadoktuna lakhraba erisi Chilenau Panamak se masigi khanjar kanda Manipur State Sumang Lila Council gi maikei degi yamna ningam daba thamoi shokpa kapning phawi moi gi damta koi tawaya ba kaya hona jai mokoi gi mateng pangba yaba Manipur State Sumang Lila Council na su pangba yaba su koi pangjaki hona ba yaba su hona jaki adu imalai pak iramdam si gi oiriba hujiki phibam mase yamna tangdu leita da ba ma oibanina wakhan se leita pham khangde nungai bam khangde aduna center na yamna Manipur da leiriba IDP sing hujik oiriba sarkar gi phibam mase yengbi dana tangdu leita ba state ama athupa matamda ohen birak nabagi damakta ngasi miyam gi oiba leiriba lup khudingi artist singi theater gi group leiriba mayam punamak se punjalaga ngasi Manipur da oiriba phibam ase afaba porok nabagi damakta khongjang chatpa ase yaw luxury bane khoi Manipur State Sumang Lila Council gi maikai de gisu ngasi gi akhoi gi imalaiba khoi iramdam je akhoi kandaba yade ko aduna adugi damakta sinjaba akhoi IDP sini naw singi damakta akhoi mayum da hanjin ngamnabagi damakta damai to sinjaba ju admai to tawjabane aduna mayamna akhoi samato dana mapung phani baje yamna nungai aduga akhoi ju saru yajare damai sigi matata akhoi samana tawkan akhoi gi di sala kan da ko samato akhoi mapung phaba akhoi Manipur kano akhoi saktam je kai be yaro habigi kholaw ge samato ga akhoi tawje yamna phena khale ngasi Cocomi'S na pangthok rally si maroina 2023 gi May gi ahum dagi ngasi phobam Manipuri da tangdu leita phyo ma laitri have si
ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯐꯨꯔꯨꯞ ꯏꯔꯩꯆꯥꯁꯤꯡ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯍꯟꯖꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯩꯗꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦꯁꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯃꯨꯚꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯃꯨꯚꯃꯦꯟ ꯐꯪꯗꯕꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯣꯛꯆꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯍꯤ 2 ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯇꯦꯞ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯏꯁꯇꯦꯞ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯀꯣꯃꯤꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯀꯣꯃꯤ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯦꯟ ꯐ꯭ꯔꯟꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅ ꯀꯟꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯔ ꯑꯃ ꯄꯤꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯔꯦꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟꯖꯕꯅꯤ